Piąta walka dzisiejszego wieczoru. Tym razem MMA Pro 77 kg. I tutaj dwóch zawodników, 18-letni zawodnik Małki Zawiercie, Magdi Ayari, a jego przeciwnikiem jest dzisiaj 24-latek z Kartus, Kacper Wydrowski. Chyba upomnienie. Upomnienie mówisz? Nie wiem. Nie wiem, o co tam chodziło, nie wpatrzyłem się. Nie zdążyłem I zaczynamy, zauważyć. runda pierwsza. Natomiast jeżeli są jakieś napięcia między zawodnikami, tym lepiej dla Magdi widzów. tutaj od razu wyłapał nogę, próbuje obalić, ale Kacper czujnie. Teraz on gdzieś tam próbował takim biodrowym, krótkim strzelić. No i dociśnięcie tutaj do klatki ze strony Kacpra. Bardzo duży doping dla zawodnika. Nie wiem, czy tutaj Zawiercia. ale proszę, tutaj próba ścięcia, I high ale kick. proszę, to doszło, mi się wydaje. To musiało boleć. Wydaje mi się, że delikatnie zlekceważył tutaj Kacper. Bardzo nisko na nogach Magdi. Nie spodziewałem się, że będzie próbował wyprowadzić z tej pozycji kopnięcie na głowę. Tak, No ale dobrze, że to nie jestem dzisiaj w klatce. ale tutaj tymi frontami potężnymi Kacper teraz cofa. Ale podcięcie. Ależ pięknie, proszę, i od razu do niego. W zasadzie to nie było podcięcie. No to było kopnięcie. To był low kick. Tak, Natomiast bardzo bity na dużą łydę, siłą. naprawdę Tak. mocny. I teraz Kacper wciska tutaj Magdiego w siatkę. O, ciekawy pojedynek. Jednocelne kolano ze strony Kacpra. Lekki dystans. Ogromny doping tutaj dla Magdiego Tak, na sali. Widać, tak. że tutaj sporo jego kibiców przyjechało na walkę. Daleko nie mieli. Ale też ciężkie Jest u zadanie, siebie. ciężkie No, zadanie przed nim, tutaj- bo Kacper bardzo doświadczony. Tutaj Ale teraz pozycja mamy pięknie. północ-południe Sprowadzanie ze strony Kacpra i od razu do i północ-południe. jego kontrola. Tak Jakby nie było. jest. Co teraz zrobi zawodnik z zielonego narożnika? Musi Opcji być jest czujny kilka, cały musi czas, uważać bo- na przykład na krucyfiks, gdzie tutaj chyba lekka przymiarka do tego skręca się, była. ale może Przejście do żółwia. Może oddawać tej plecy i ma Kacper świetną pozycję do tego, żeby obijać tutaj. W MMA to jest Magdiego. bardzo dobra pozycja. Tak jest. Nawet jeżeli nie jesteś za plecami, tutaj trzeba uważać właśnie na to wybieranie nogi. Także Magdi wie, co robi. Tak, nie widzę co tam Piotr, jak kontroluje tą drugą rękę. Gdzieś tutaj Nie mam niepotrzebnie daje mu się. pojęcia. Wydaje mi się, że to była zamiana. właśnie próba takiego krucyfiksa bardzo. ze strony Piotra. Pięknie tutaj Magdi zahaczył tą, Przepraszam, tą nogę. Ale teraz łokciami chyba rozbija tam Magdiego. To jest to, co lubię w tym sporcie. Ogromny Teraz doping tutaj dla trzeba odrobinę Magdiego. pomyśleć, jak wyciągnąć tą nogę, jak przejść, jak nie dać się przejść. O i poszło. Kacper na ten moment jest w korzystniejszej dla siebie, był w korzystniejszej dla siebie pozycji. A teraz Magdi dociska przeciwnika do klatki i przeniesienie walki. No ale teraz pięknie tutaj Podcięcie z- Kacper, ale znalazł się na dole. Nie skontrolował tego, teraz znowu on dociska do klatki. No zmiana tej pozycji, To kolano chyba doszło. ale teraz ładna kombinacja, ładna. Wydaje mi się, że parę ciosów mogło tam dojść. Wydaje mi nawet się, jeżeli po odcinkach. że lekkie zamroczenie ze strony Maga. w tym Ale teraz to momencie. on sprowadza Tak jest. Kacpra do parteru. Wrócił z powrotem, łokieć w parterze. No, Kacper szuka ręki, ale czy będzie proszę, balacha, czy nie tak. będzie. No, to może wejść, to może wejść, to chyba Musi wejdzie. utrzymać głowę Kciuk do przeciwnika góry i powinien być, kciuk do- dociąga. Dlaczego on nie wypycha bioder? Co Dlaczego nie się kontroluje dzieje? kciuka? Niesamowite Co to się jest. dzieje? Ta ręka już naprawdę, Nie wierzę, że zobacz. nie potrafi tego skończyć. No nie, No i coś tam chyba nawet mogło strzelić. chyba coś strzeliło. Wygrywa przez Ballaszkę, ale naprawdę mega. No, sanitariusze No, już na strzelił miejscu chyba łokieć. Nie To chyba chciał- sędzia nie chciał- przerwał tą walkę, bo Nie widział, co chciał tam się dzieje. odklepać zawodnik Zawiercia. Uważam, że słusznie, bo chłopak ma dopiero 18 lat, jeszcze wiele przed nim. A takie złamanie to naprawdę może być kontuzja na bardzo, bardzo długo i Wydaje mi ten się, że ta łokieć... ręka jest złamana, sądząc po tym, jak zmieniła No, kolory. zejdzie temperatura i wtedy się okaże, Zobaczymy. ale no niepotrzebna zawodnikowi 18-letniemu taka kontuzja na tym etapie. Tym moim bardziej, zdaniem. że nie było próby wyjścia tak na Tak dobrą jest. sprawę z tego, więc... Było to już naprawdę solidnie dopięte. Ja rozumiem, że tutaj panowie
Zapraszamy do werdyktu. Panie i panowie, zwycięzcą walki przez poddanie w pierwszej rundzie drogą dźwigni na staw łokciowy Kacper Wydrowski!